Nyob zoo sawv ntxov, hnub no ces yog xiab 14 lawm na, lub 7 hli ntuj na. Hnub no kuj yog ib hnub uas ntawm peb lub teb chaws no noj tsiab, tab sis nas los los ces mus tsis tau tim tab laj ces kuj noj ntawm tsev xwb. Tam sim no ces kuv kuj mus txhom os los ua ib pluag mov rau peb noj ua kev zoo siab tias mus tsis tau tim tab laj ces lam noj ntawm tsev. Tam sim no ces kuv txhom tsis laib ces kuv txiv kuj tuaj nrog kuv txhom na. Kuv txiv kuj tuaj nrog kuv txhom. Thaum no kuv com los sab pem no ces kuv txiv kuj tuaj txhom kiag. Kuv txhom tsis laib ces kuv txiv txhom laib ib tug lawm thiab. Kuv txiv kuj muab rau kuv nqa. Tam sim no ces kuv txiv kuj mus ntawm peb tsev lawm na. Ub, tij laug Tsheej tuaj lawm sav. Ub, zoo siab tshaj plaws uas nws kuj tuaj koom nrog kuv, nws kuj pab tau ib tug qaib tuaj lawm thiab. Tam sim no ces kuv txiv thiab tij laug Tsheej nkawd kuj tau tua os. Tua os tas ces kuj muab tus qaib rau nkawd tua kiag thiab. Tus qaib no kuj yog tij laug Tsheej tus qaib nws pab tuaj. Tam sim no ces kuj tseev tau tag tiav tag lawm. Kuj nqa tij laug Tsheej tus qaib coj los ci ho muab tus os ntawd coj mus hau na. Tam sim no ces kuv kuj muab roj coj los pleev tus qaib kom daj daj es noj thiaj qab. Peb lub neej nyob pem toj siab ces zoo li no xwb os lawv. Tam sim no ces tus os twb siav lawm na. Zoo siab tshaj plaws uas tus txiv ntxawm no kuj tuaj koom, nws kuj pab tau ib tug ntses thiab ib tug me nyuam ntses nyob hauv qab thiab no thiab. Tam sim no ces kuv kuj muab cov qaub no coj los lov tso hauv lauj kaub ntses, cov ntses twb siav siav lawm na. Tam sim no ces wb kuj mus rau nram tij laug Tsheej lawv tsev, wb kuj mus de tus qaub no yom. Tam sim no wb los txog peb tsev lawm ces ntuj lawv twb ua tau nqaij siav tag, lawv twb tsuav tag lawm. Tam sim no ces kuv txiv thiab ob txiv ntxawm twb mus nyob tom hauv, cov no yog nqaij ntses nyoos na, ntawm no nqaij hau nqaij ci. Tam sim no kuv tus tij laug kuj tshev kiag tau los coj tso kiag ntawm no lawm thiab. Ces tam sim no peb kuj npaj tau tiav tag lawm yom, ces peb ua tau tiav tag ces peb npaj noj lawm xwb. Tam sim no ces twb 11 moos dua lawm, yuav txog 12 moos. Zoo siab tshaj plaws uas kuj muaj kuv tus tij laug Tsheej thiab ob tug txiv ntxawm lawv tuaj koom nrog peb. Tam sim no ces kuv tus tij laug Tsheej ib leeg noj ib lub ncej puab qaib na yom. Twb loj loj lawm rov qab mus noj ncej puab qaib no ces kuj xav txog thaum yus tseem me me thiab ib leeg ib fwj npias thiab. Tam sim no ces lawv qhib cov txiv ntxawm, ob tug txiv ntxawm no lawv qhib npias zom zaws thiab kuv txiv lawv qhib npias zom zaws ces kuv kuj nrog lawv sib tsau npias ub lom zem tiag tiag li os lawv. Tam sim no ces peb kuj tsau npias lom zem tshaj plaws li. Hnub no kuv thiaj hnov tau tias lom zem tshaj plaws li.